Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kita akan berbagi info harga mobil bekas Daihatsu Xenia tahun 2005. Berikut adalah daftar harga terendah sampai harga tertinggi. Selamat menyimak info harga mobil bekasnya. Yang pertama, Daihatsu Xenia Li 1.0 manual transmission, bahan bakar bensin tahun 2005. Mobil ini penjual menawarkan seharga Rp59.500.000. Harga masih bisa nego dengan pajak tahunan berkisar antara Rp1.107.600. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini Rp120.000 sampai Rp125.000. Lokasi mobil berada di Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Dengan keterangan mobil ini tangan pertama dari baru, kelengkapan surat-surat lengkap, pajak baru sampai bulan Juni tahun 2021, good condition dan cat orisinil. Jika teman-teman berminat dengan mobil ini, silahkan cek link di kolom deskripsi. Selama iklan masih bisa dibuka, Anda bisa menghubungi sang penjual secara langsung. Silahkan dinego sendiri dengan penjualnya. Yang kedua, Daihatsu Xenia Li Deluxe 1.0 manual transmission, bahan bakar bensin tahun 2005. Mobil ini dijual dengan harga Rp59.900.000. Harga masih bisa nego dengan pajak tahunan berkisar antara Rp1.107.600. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini Rp20.000 sampai Rp25.000. Lokasi mobil berada di Babelan, Kota Bekasi, Jawa Barat. Dengan keterangan mobil ini mesin sehat dan pajak hidup. Jika teman-teman berminat dengan mobil ini, silahkan cek link di kolom deskripsi. Selama iklan masih bisa dibuka, Anda bisa menghubungi sang penjual secara langsung. Silahkan dinego sendiri dengan penjualnya. Yang ketiga, Daihatsu Xenia Li Plus 1.0 manual transmission, bahan bakar bensin tahun 2005. Mobil ini dibanderol dengan harga Rp60 juta. Harga masih bisa nego dengan pajak tahunan berkisar antara Rp1.107.600. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini Rp130.000 sampai Rp135.000. Lokasi mobil berada di Pondok Gede, Kota Bekasi, Jawa Barat. Dengan keterangan mobil ini mesin sehat, pajak hidup sampai bulan April tahun 2021. Sudah power steering dan kondisi mobil istimewa. Jika teman-teman berminat dengan mobil ini, silahkan cek link di kolom deskripsi. Selama iklan masih bisa dibuka, Anda bisa menghubungi sang penjual secara langsung. Yang keempat, Daihatsu Xenia Li Deluxe 1.0 manual transmission, bahan bakar bensin tahun 2005. Mobil ini penjual menawarkan seharga Rp61.500.000. Harga masih bisa nego
dengan pajak tahunan berkisar antara Rp1.107.600. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini Rp10.000 sampai Rp15.000. Lokasi mobil berada di Bekasi Selatan, Kota Bekasi, Jawa Barat. Dengan keterangan mobil ini mesin sehat, mobil sudah power steering, pajak hidup sampai bulan Januari tahun 2021, AC dingin dan mobil siap pakai. Jika teman-teman berminat dengan mobil ini, silahkan cek link di kolom deskripsi. Yang kelima, Daihatsu Xenia Li 1.0 manual transmission, bahan bakar bensin tahun 2005. Mobil ini dibanderol dengan harga Rp64 juta, harga kredit, dan harga cashnya sebesar Rp69 juta, harga masih bisa nego. Dengan pajak tahunan berkisar antara Rp1.107.600. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini Rp100.000 sampai Rp105.000. Lokasi mobil berada di Cipondoh, Tangerang, Banten. Dengan keterangan mobil ini kilometer asli dari baru. Kelengkapan surat-surat lengkap dan asli, keempat ban tebal dan serep ada, panel semuanya normal, jaminan tidak bekas laka atau banjir, bodi original dan kaki-kaki senyap dan nyaman. Jika teman-teman berminat dengan mobil ini, silahkan cek link di kolom deskripsi. Selama iklan masih bisa dibuka, Anda bisa menghubungi sang penjual secara langsung. Silahkan dinego sendiri dengan penjualnya. Yang keenam, Daihatsu Xenia Li 1.0 manual transmission, bahan bakar bensin tahun 2005. Mobil ini dijual dengan harga Rp64.500.000. Harga cash masih bisa nego, sedangkan harga kreditnya sebesar Rp67.500.000. Harga juga masih bisa nego. Dengan pajak tahunan berkisar antara Rp1.107.600. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini Rp100.000 sampai Rp105.000. Lokasi mobil berada di Sako, Kota Palembang, Sumatera Selatan. Dengan keterangan mobil ini kilometer asli dari baru. Kelengkapan surat-surat lengkap, pajak panjang sampai bulan Maret tahun 2021. Plat BG Kota, kelengkapan dongkrak dan kunci roda tangan kedua. Jika teman-teman berminat dengan mobil ini, silahkan cek link di kolom deskripsi. Selama iklan masih bisa dibuka, Anda bisa menghubungi sang penjual secara langsung. Silahkan dinego sendiri dengan penjualnya. Terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bisa memberikan manfaat untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.